Сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла рузба, Дала шен дуьхьа дойла мел лелош дерг, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен дикачу, шен цӀеначу лайшех дойла вай. Ша реза мел воцу хӀума долуш долу хӀуманах АллахӀ Дала гена а дохийла вай. Вайгахь йолуш йолу ша реза воцу хила йолуш йолу массо а сакхталлаш дӀа а йохийла вайгара. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна, тахана вай могуш долчуьра, тахана вай кху лаьтта букъ тӀехь долчуьра. Вай кхаьчна меттиг хӀун ю аьлча, иза мизан терза хӀоттар. Цуьнах лаьцна дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дика а, вон а узуш хенахь, оцу мизан терзан тӀехь сийлахь волчу АллахӀ Дала вай диканаш, диканийн агӀо базбойла-кх. И терза хир дуй хаа деза, ша къамел дечу хенахь, ша цхьа хӀума дечу хенахь, даиманна а и терза шена бӀаьрга хьалха латто дезаш ду. Дика далахь цхьана агӀо дуьллур долуш ду хьуна, вон далахь вукху агӀо дуьллур долуш ду хьуна. И терза шен шиъ кана а болуш ду иза, вайна довзуш долу санна терза. Цхьана агӀора дика Ӏамалш тӀейохкуш, вукху агӀо къинош тӀедохкуш. Иштта и ловза даьллачу хенахь, и лай шен дика а, вон а тӀе а диллина, и терза иштта ловза даьллачу хенахь, эцу йолу хенан чохь, эцу адамега хиндолуш долу хьал, иза инзаре боккха бохь бу боху иза. Кхералур ву иза, кхин кхеравала шен кхин йоцуш. Гатвелла хир ву иза, кхин гатвала цхьа агӀо боцуш. БӀаьргаш къаьрзина хир ву иза. Делан къинхетамех сатесна хир ву иза. Ша мел дина хила долуш долу къинош а коьрте де хьаьвзина. Ша дина хила долуш дерриге диканаш шен коьрте хьаьвзина, кхеравелла, шен кийрара дог а, къамкъарш хьалхавертина, кхеравелла хир волуш. ЧӀогӀа цхьа хьан дакъаза валар я хьан декъала хилар билгалдоккхуш меттиг ю иза. И терза Дала вайна хӀоттор долуш ду, цуьнан вай кечам тахана бан безаш ду. Тахана. ذكر الله تعالى الميزان في كتابه. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен беркате долуш долчу Къуръан чохь, сийлахьчу Къуръан чохь хьахдина и мизан терза. وأمر بالاستعداد لوزن الأعمال. Оцу терзанна кечам бе аьлла омра дина сийлахь волчу АллахӀ Дала. وبين النبي صلى الله عليه وسلم صفته. Иштта вайн элчано а и терза муха хир ду, цуьнан куц-хӀума билгалдина вайна. وأوضح ما يثقل في الميزان من الأعمال وما يطيش ويخف. Иштта вайн элчано билгалдина, оцу мизан терзан тӀехь еза хин йолуш йолу дика Ӏамалаш а, и мизан терзангахь хьан вон агӀо базбен йолуш йолу вон къинош билгалдина-кх вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. Бух хӀун бу аьлча, Къуръан чуьра бух хьабалош оцу мизан терза и хирг хилар. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу денахь терза охьадуьллур ду ша, нийсонан терзанаш охьадохкур ду ша, цхьана дегӀанна мел кӀеззиг долуш долчу хӀуманна эшам бийр бац ша, я зулам а дийр дац ша, я ша харцо йийр яц. Цо динарг дика далахь и, вон далахь иза, мел кӀеззиг хӀума и далахь, и ша дерриге хьа а деана оцу къематденахь, и терзан тӀедуьллур ду ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Мел жиманиг, мел кӀеззиг дерг, и хьа а деана, и тӀедуьллур ду ша. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, оцу къематден хӀуфф аьлла, И къематде дӀахӀоттийначу хенахь, адамаш шайн кашнаш чуьра хьала а хӀиттина, эцу хьесапан дӀахӀиттинчу хенахь, бара дуьнен чохь тайпанаш, такхамаш, къаьмнаш, озабезамаш, хьолаш, ницкъаш бара. Цара царний цхьацца белхаш лелийнехь, вовшах орцанаш баьхнехь, эцу денахьа, эцу къематденахьа тайпа-такхам хьехош, хьалхе-тӀаьхье хьехош, бахамаш, ницкъаш хьехош цхьа а хир вац хьуна боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша боху иза. Цхьа а вистхила ваьхьаш хир вац эцу денахь. Ша верриш я уккулш охьатаӀийна Ӏаш хир ма ву. Мизан-терза дӀа а хӀоттор ма ду ша, церан дикий гӀо узур ма ду ша. فمن ثقلت موازينه, тӀаккха оцу дийнахьа шен терза дика агӀо базбелларг, فأولئك هم المفلحون, уьш бу шуна декъала хилларш. Ирс санна дай уьш бу шуна, декъала хилларш уьш бу шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ومن خفت موازينه, оцу дийнахь шен терза дайделларг мила валахь, дикачу Ӏамалх дайделла, вочу Ӏамал санна дазделла, гӀу агӀо базбелларг мила валахь, فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Уьш шай-шай догӀмашна зе динера цара. Шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа а баьзна, шайн дуьненан маслахьаташна, шайн эхартан эшам а бина, шаьш шайн догӀмаш дакъаза даьхнера цара. Жоьжахатин чохь хир бу уьш даиманна боху, везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала. ХӀун аьлла хета шуна, бусалба вежарий? Цундела боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна, эцу АллахӀ Делах хьо тешаш валахь, и АллахӀ Дела цхьаъ вина а хьо ван а валахь, эцу эхартах хьо тешаш валахь, эцу эхарт тешар хӀун ду? ХӀара мизан терза хьуна дӀахӀоттор хилар, эцу АллахӀ Дала мел кӀеззиг долуш долчу хӀуманна хьоьгара жоп доьхург хиларх хьо тешаш валахь, хьайн меттехула диканиг бен ма алалахь. И дӀабохуш доллушехь, Дала и боху шуна, элчано и боху шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бохушехь, тӀаккха а эцу шен меттехула гал мел даьлларг, Дела оьгӀаз мел вохуьйтург, Къуръан, суннатан нийсса дуьхьал а ваьлла, шен меттехула шен луъ-луъург дуьйцуш, дӀалелаш верг, цуьнан хьал мизан терзан хьалха муха хир ду те? Ша шен дегӀ дакъаза доккхуш ву иза. Шен дегӀ дакъаза доккхуш ву. ХӀара тахана лебарх ца тоьа хӀара. Кхана а кхунна ахь жоп дала дезаш хилча. Дуккха, дуккха вай хьехамашкахьа, дуккха, уггар а дуккха вай билгалдоккхуш дерг ду иза. Мотт ларбахьара аша. Цуьлла а дукха дийцина, хӀокху маьждиг чохь хӀума а дац. Мотт ларбахьара аша. Вай Дела ваздора ларбеш ма бац вай нах. Валлахи ва биллахи ва таллахи бац. Сий тӀекхийдар, гӀийбат дар, мотт эладита леладар, ай адам юхадовлуш ма дац вайн, хӀун хилла хаа дац. Вай нахана юккъехь лелаш долу гӀийбаташ. Цундела Делан гергарчу наха хӀун аьлла? Тахана дӀадуьлла, хьалхале гергарло дац, хьалхале хӀун динарг дац. Адам вовшех хьагӀнаш лело буьйлабелча, вовшех гӀийбаташ дан а буьйлабелча, царна юкъара вежаралла дӀадер ду аьлла. И ду-кх вайн хилларг. ХӀара меттанаш дакъаза дохуш ду вай. Иштта мизан терза хӀоттор хилар Къуръан чохь билгалдели вайн. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь боху, и мизан терза хилар билгал а доккхуш, цу чу диллина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, деза Ӏибадат вайн билгал а доккхуш. Калиматани, цхьа шиъ дош ду шуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хафифатани Ӏалал лисан, маттахь ала догур цхьа деха, цхьа дуккха дийца дезаш доцуш, дуккха ала дезаш доцуш, дай долуш, доцу а долуш, алар кӀезиг а долуш, сакъилатани фил мизани, кхана долчу къематдийнахь хьайн дикий гӀо узуш хенахьа, хьайн дика агӀо чӀогӀа базбийр болуша, мизан терзангахьа боккха мохь хир болуш, беза мохь хир болуш, ши дош ду. Хьабибатани илар Рахьман, къинхетаме волчу АллахӀан чӀогӀа дукха деза ши дош ду и шиъ. ХӀун ду и шиъ? Субхьаналлахи ва бихьамдихи. Субхьаналлахил Ӏазим ду. И баха деза-кх вай, бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахьа вай терза дика агӀо базбан лаахь, гӀийбаташ, эрна долуш долу къамелаш, вай дуьне, эхарт вай дакъаза доккхуш долу хӀумаш Ӏадда а дитина, Вай «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, субхьаналлахӀил Ӏазим» баха деза-кх вай, бусалба вежарий. АллахӀа тавфикъ лойла-кх вайна дикачу Ӏамалшка. Ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьахдина хьуна Ибн МасӀудах лаьцна, цуьнан шина васто, тӀаьхьа кхин а цуьнан деха хьадис дуьйцур ду вай, цуьнан шина вастан хьокъехь. «ЛахӀума», и цуьнан шина васта а гӀийла хилла иза, тӀаьхьа хьахдо вай иза. ТӀаккха и цуьнан гӀийла шина настах а цхьаболу сахьабаш белабелла, цхьа жима хьовзош а хилла иза. ГӀийла жима дегӀехь ма хилла иза. Элчано тӀаккха иштта денах боьлха тидам а бина, Элчано Ибн МасӀуд хьастийна-кх. ДегӀан чалхехь цхьа а дозалла ца хилар билгал а дина. Дозалла хӀинца ду хьуна аьлчи, хьан дага чохь долуш долу ийманангахь ду и дозалла. Цо деш ду хьан дозалла, хьан сий, хьан пусар, Далла гергахь хьо вазвеш дерг, хьан даг чохь Делаца йолуш йолу ойла ю. Делах хьо тешар, Дела ахь цхьаъ вар, Делах хьо кхерар, Делан къинхетаме ахь сатийсар, Дела хьуна везар. И ду и ша дерриге а. Оцу кхана догӀучу къематдийнахьа, оцу лайни, цуьнан сий ойбан дерг, и даржанашкахь хьалаваккхун верг и ду. Яц хьан чалх яц, хьан машен яц, хьан цӀено дац, хьан ахча-бохча дац, цо хьо хьала ойбур вац хьо. Хьан ойбан верг, хьан даг чохь долуш долу ийман ду. «ЛахӀума», цуьнан шина васта, оцу Ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, «фил мизани», кхана догӀучу къематдийнахь мизан терзангахь, «аскъалу мин Ухьудин», и дӀо а болуш болу Ухьуд лам, мел боккха лам бу иза. Хьажийта баханчарна гина хир бу иза, мел боккха лам бу иза. Мел беза бу те иза? Оцул а еза ма ю цуьнан шина васта, кхана догӀучу къематдийнахь мизан терзан цул еза хир ма ю аьлла-кх. Оццул веза ву Ибн МасӀуд аьлла, хьастийна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн МасӀуд, АллахӀ реза хуьлийла цунна, оцу асхьабашна. Муха хир ду те и мизан терза? И мизан терза муха хир ду, билгал дина вайна, цхьадерг билгал дина вайна, цхьадерг билгал къегина дац вайна. Баккъала вайна ма-довзара дикий хьан мохь бустуш долу вайна довзуш долу терза. И санна, шен шиъ кана а болуш, цхьана агӀо цхьа хӀума тӀе йила, вукху агӀо важа хӀума тӀе йила, шен дуьхь-дуьхьала, цаьршинна еза муьлхарг ю билгал йоккхуш, иштта ду-кх и терза. Шиъ шен кана а болуш, цхьана тӀе хьан дика Ӏамалш тӀе йоккхур йолуш, вукху хьан къинош тӀе дохкур долуш, шен дистхуьлуш мотт хир бу оцу мизан терзан. Оцу денахь шен дистхуьлуш, шен мотт болуш хир ду иза. «Ямилу бил аӀмал». Шен тӀе йоккхуш йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадатций, шен тӀе дуьллуш хила долуш йолу къиношций а меттах долуш хир ду иза. Шен дикий гӀо. «Фатахиффу киффа ва таскъулу киффа». Цундела цхьа агӀо базбала, важа агӀо байбала йиш йолуш. «Ва ла яӀрифу хьаджмаху». Амма мел доккха ду иза аьлчи, цуьнан барам ма хӀоттош верг АллахӀ Дела бен вац. И мел дукха хир ду, хаьаш верг а сийлахь волу АллахӀ Дела ву, делахь вайн билгал долу, тӀаьхьа до дуьйцун долуш долу хьадисангахь билгал ма-даккхара, инзаре доккха ми хилар и терза. Доккха терза ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «ЮдаӀул мизану йовмал къиямати». Кхана догӀучу къематдийнахь и мизан терза дӀахӀоттор ду хьуна. «Фалав вузина фихи ссамавату вал ард». И стигланаш а, и латта а шен чу дилличи, «ла васиӀат», и стигланаш а, латта а доккхур дара иза. Боху Элчано. КӀезиг дуй и тӀаккха? Муха терза дац иза. «Фатакъулул малаикату», и терза дӀахӀоттийначу хенахь, малаикаташ тамаш бийр бу оцу терзанах. Ма чӀогӀа ду кхара, ма доккха ду кхара. Да, хӀун ду те хӀара, я Рабб, хӀай тхан Дела? «Лиман язину хӀаза?» ХӀара хьанна хӀоттийна ду ахь хӀара терза? А муьлхачу балхана кечдина ду ахь? Хьенан Ӏамалш оза кечдина ду ахь? ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду цаьрга: «Лиман шиъту мин халкъи». Шен халкъах, шен лаьаш волччун Ӏамал-Ӏибадат оза кечдина ду ша хӀара. Цуьнан ваӀда диллийтина ду ша хӀара. «Фатакъулул малаикату», малаикаташ бохур ду хьуна тӀаккха: «Субхьанака, ма цӀена ву хьо тхан Дела! Ма Ӏабаднака хьакъкъа Ӏибадатика». СубхьаналлахӀ, ма цӀена ву хьо тхан Дела! Хьакъ ма ду Ӏибадат ца дина-кх оха хьуна. Хьакъ ма ду Ӏибадаташ ма ца дина хьуна. Далла денахь, буса АллахӀан сужудехь долуш долу малайкаташ оццул юха кхераделла, Делах озаделла, и эр ду боху-кх: «Хьакъ ма ду, Ӏибадат ца дина-кх шаьш хьуна», аьлла. И мизан терза ду-кх вайга хьоьжуш лаьтташ. Де хьайн луъург-м. Ну, ахь диннарг и тӀаьхьа-м хир ду. Дика дахь, эцу тӀехь карор ду хьуна. ВогӀа дахь, эцу тӀехь карор ду хьуна. Мел къайлаха дойла ахь иза. Мел цхьанне ца хаийтуш леладойла ахь и хӀума. Хуу ямартло йойла ахь, хуу кӀеле йойла ахь, хуц харц дерг дуьйцийла, ша дерриге кхана долчу къематан меттиг тӀе ваха а дуьллур ду. ХӀумма вайлах къайла дер дац, я вайна хӀумма къайладаккха лур дац. Цундела кечам бан безаш бу-кх вай, сийлахь волчу АллахӀа тавфикъ лойла кхунна иза балхана. ЧӀогӀа нийсо еш, жимма галдолуш терза дац иза. ЧӀогӀа нийсо йийр ю цо, мел кӀеззиг, мел доккханиг, мел къайлаха динарг, мел генахь динарг, мел хьуна дицделларг, ша дерриге а схьа а далийна, оцу тӀехь тӀе а диллина, узур долуш ду. ХӀун ду те, эцу мизан терзан тӀедуьллун дерг хӀун ду те аьлча, тӀе уггаре хьалха эцу тӀеюьллур йолчух ю хьуна хьан Ӏамал-Ӏибадат. Хьан Ӏамал-Ӏибадат юьллур ю хьуна эцу тӀе. Коьртаниг а тӀедуьллун долчух хьан Ӏамал-Ӏибадат ю хьуна. Цхьаболу лайш тӀехь, берг ца боху, цхьаболу лайш шаьш а эцу мизан терзан тӀе бохург хилар иза а вайн билгалдоккхур ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхо хьахийна хила долуш ду хьадис. АллахӀан дукха дезаш, маттана ала хала а доцуш, оцу мизан терзан тӀехь дезий а долуш хила долуш долуш, шиъ зикр хьахийра-кх вай. СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, субхьаналлахӀил Ӏазим. Оцуьнца билгал долу вайна. Уггаре а хьалха оцу мизан терзан дуьллун дерг хьан Ӏамал-Ӏибадат я хьан къинош хир хилар. «Валхьамдулиллахи тамлаул мизан». Кхечу хьадисангахь Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Алхьамдулиллах». Ахь бахар, оцу АллахӀ Далла ахь хастамаш бар, цо хьан мизан терза, хьан дикагӀо узуш хенахь, дика агӀо ойбур бу хьуна, дика агӀо бузур бу хьуна аьлла, иза пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьайолу Ӏамал-Ӏибадаташ билгалйина вайн. Церан хьал дийцина, уьш мизан терзан тӀехь чӀогӀа и Ӏамал-Ӏибадат деза хирг хилар вайн билгал деш. Царах ду хьуна, уггаре хьалха хьан тептар кхана долчу къематдийнахь эцу тӀедуьллург хилар. Хьан Ӏамал-Ӏибадат тӀехь долуш долу тептар эцу тӀедуьллур долуш ду хьуна. «Валмакъсуд биссахьаифил аӀмал», Ӏамал-Ӏибадат тӀехь долуш долу тептарш аьлча, цига лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, «ас-сухьуфу аллати туктабу фиха аӀмалул Ӏибади», оцу лайн Ӏамал-Ӏибадаташ, цо дина хила долуш долу дика белхаш, цо дина хила долуш долу дикагӀо ша дерриге шена тӀехь долуш долу, тӀаккха тептарш ду уьш. Уьзуш. «Факъад джаат ан-нусус». Иштта вайн хьадеана, билггал хьадеана ду хьуна, «анна сухьуфал аӀмали тузан». Хьан Ӏамал-Ӏибадат тӀехь долуш долу хьан кехаташ, хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀаязйина хила долуш долу кехаташ, уьш дуккха хир ду уьш, уьш тӀе а гулдина цунах цхьа тептар хир ду, уьзуш оцу мизан терзан тӀедуьллург хилар. И билгал долу вайна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долуш долча, цхьа ла илаха иллаллахӀ дохьуш веана хила волуш волча, Дела цхьаъ веш хила волуш волча цхьана лайна хьокъехь долуш долу хьадисах. «Юсахьу би раджулин мин уммати», аьлла, хӀара ду и хьадис тӀаккха. Мохь тухур бу, кхойкхур ву и къонах, шен умматех цхьа къонах хьакхойкхур ву хьуна, кхана долчу къематдийнахь, «Ӏала руусил халаикъи», наха юккъе схьакхойкхур ву иза. «Фа юншару лаху тисӀатун ва тисӀуна сиджиллан». Аллаху акбар! 99! 99! Цхьаъ тӀе хилчхьана 100 хуьлу-кх иза тӀаккха. 99 тептара дӀадаржор ду цунна хьалха боху-кх. 99 тептар хьалха охьадаржор ду цунна. «Куллу сиджиллин маддал басир». ХӀора цуьнан и дӀаязйина хила долуш долу и кехат моццул гена дӀадахана хир ду хьуна, я ахьа супермаркет чу вахча хьуна чек язйо-кх хьуна, гена охьайовр ю-кх ахьа дуккха хӀумаш яц. Эцу кеппара гена дӀадахана иштта кехаташ ду уьш, хьан тӀехь Ӏамалш йолуш. 99 ду и кехат. И цхьа кехат хьан бӀаьрго ма-лоццу гена дӀадо. Ойла йой аша белхан. Маддал басар, хьан бӀаьрго ма-лоццул, оццул гена, бӀаьрсана адаман моццул гена го, оццул гена дӀадахана ду. Эцу 99 эцу кехатах хьан къинош, хьан белхаш, ша дерриг тӀехь долуш долу и кехаташ, оццу гена дӀахир ду уьш тӀаккха. Оцу стаге. ثم يقول الله تبارك وتعالى, беркате волчу, сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнга эр ду тӀаккха: هل تنكر من هذا شيئا؟ ХӀокху 99 хӀора тептара, хӀора кехат а, бӀаьрго мел лоцу гене а долуш долу, эцу тӀехь ша хьуна дӀаязйина долуш долчух къиношех цхьа а къа и нийса язйина ма дац. ХӀара ас дина ма дацара аьлла, цхьана а къинна инкарло юй хьан аьлла. Цхьана меттехь зулам дина, цхьана меттехь ахь доцу къа, ахь ца дина къа, хьан бехк боцург дӀаязйина, цхьана а хӀуманна эцу юккъехь реза воцу хӀума дуй хьан аьлла, АллахӀа хоттур ма ду цуьнга. Оцу лайно эр ду тӀаккха: لا يا رب, ай сан Дела, ала хӀума ма дац шен. Ала хӀума долуш ма вац ша. Цхьанна эцу юккъехь язйина долуш долчу хӀуманна нийса язйина ма дац аьлла, цхьанна хӀуманна инкарло я агӀо болуш ма вац ша. Ша дерриге бакъ ма ду. Шегара йийлина ледарлонаш ма ю уьш, эр ду цо. ТӀаккха сийлахьволчу АллахӀ Дала юха а эр ду тӀаккха: أظلمك كتبة الحافظون؟ Хьуна тӀехӀиттийна хьан дика а, гӀо а дӀаяздеш, хьуна тӀехӀиттийна хилла долуш долу хьо дуьнен чохь волчу хенахь, хьо лелаш волчу, вогӀуш волчу хенахь, хьан дуьнен дахарехь ша хьуна хьан Ӏамал-Ӏибадаташ дӀаязйойтуш, хьуна тӀехӀиттийна долуш долу шен маликаш, хьуна цхьана а хӀуманца зулам диний аьлла. ХӀинца хӀорш дӀаяздина, цара дӀаязйина ма ду уьш. Цхьана а хӀуманна тӀехь цара хьуна зулам диний, харцо йиний цара. Вукхо эр ду: لا يا رب, ай сан Дела, цхьана хӀуманна тӀехь шен харцо йина ма яц цара. Цхьана хӀуманна тӀехь харцо йина ма яц цара. ТӀаккха оцу лайне эр ду Дала: ألك عذر, юй хьан хӀинца тахана цхьа а бехказло шена хьалха? ХӀинца тахана шен оьгӀазлонах кӀелхьарваьлла, дӀо жоьжахатена кӀелхьарвала хӀума дуй хьан аьлла, АллахӀ Дала хоттур ду цуьнга: ألك حسنة, цхьа а дика дуй хьан? ХӀинца жоьжахатена кӀелхьарвала цхьа а дика а дуй хьан аьлчи, и меттехь гӀайгӀане вужур ву и лай. Корта охьатаӀор бу цо, эр ду цо: لا, ай сан Дела, хӀумма дац шен аьлла. ХӀинца ала хӀумма дац шен, хӀинца хьуна хьадало цхьа а дика дац шен. فيقول, зулам ца деш волчу АллахӀ Дала эр ду тӀаккха: لا، بلى, хӀан-хӀа, цхьа дика ду хьан шен гергахь аьлла. Цхьа дика ду хьуна, хьан цхьа дика ду шен гергахь, и хӀун ду хьуна, ша тахана нийсонан терза хӀоттийна, нийсонан кхел еш ву ша, зулам деш вац ша, зулам дийр долуш вац ша аьлла, цуьнан цхьа тептар хьадоккхур ду хьуна. И тептар хьадаьккхинчу хенахь цхьа кехат хьадоккхур ду. Эцу тептар тӀехь: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله аьлла, язйина хир ду-кх эцу цхьана тептар тӀехь. Хьуна дуьхьал долу тептарш мел дара? 99 тептар дара. ХӀора тептар дукха гена дӀаязйина, дукха тӀе дӀаязйина долуш, дӀадахана, хьан бӀаьрго, адамийн бӀаьрго ма-луццу гена дӀадахана дара. Оццул къинош догӀун. Амма цхьа тептар хьадалийна, и цхьана кехат хьадалийна, и цхьана кехат тӀехь لا إله إلا الله محمد رسول الله ду-кх. ТӀаккха догахь долуш долу шен къинош, хӀокхахь долуш долу цхьана кехат тӀехь долуш долу لا إله إلا الله محمد رسول الله, цо ша кӀелхьарвоккхур вац аьлла моьттур ду цунна. Цо эр ду боху: ай сийлахь волу АллахӀ Дела, хӀокхул долуш долу хӀокху белхан юкъехь, хӀокхо хӀун кӀелхьарвоккхур ву ша, хӀун кхачо йийр ю шена аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду: хьуна тахана зулам дийр дац хьуна. فتوضع السجلات في كفة. Эцу мизан терзан тӀе дерриге и 99 и бӀаьрго ма-луццу хӀора тептар деха хила долуш долу и кехаташ, цунна тӀехь хьуна Ӏамал, хьуна белхаш тӀехь долуш долу, уьш цхьана агӀо а диллина, والبطاقة في كفة, цуьнан АллахӀ Дела цхьаъ вар. Цуьнан АллахӀ Дела цхьаъ хиларх билггал тешна хилар. Дуьнен чохь ша волчу хенахь ширкаллех, куфраллех и ларвалар. И цуьнан Дела цхьаъ варна долуш долу и тоьшалла, и ла илахӀа иллаллахӀ, шена Ӏибадат хьакъ долуш, Дела АллахӀ цхьаъ ву, кхин вац. Мухьаммад цуьнан бакъ элча а ву аьлла долуш долу и ши тоьшалла хьа а деана вукху агӀо дуьллур ду. فطاشت السجلات, оццул дукха хила долуш долу и 99 тептар хьалаойбур ду боху эцу шина тоьшалло. فلا يثقل مع اسم الله شيء. АллахӀ Делан цӀеран, АллахӀ Дела цхьаъ варна тоьшаллина дуьхьала цхьа а цуьлла а базбала цхьа а мохь бац хьуна, аьлла, иштта хьахийна деана. Иза мила ву? Тахана ХӀинца цхьа хӀуманах кхета деза вай тӀаккха. Хьайн луъу-луъург лелош. Дела цхьаъ варна тӀехь хьо нисвелла а воцуш, дӀавахана хила волуш валай вацара. ХӀокхахь верг мила ву хьуна аьлча, АллахӀ Дела хаза нехан санна цхьаъ веш хилла. АллахӀ Делах куфраллах я ширкаллах гуттар чӀогӀа ларлуш хилла иза. Ӏибадат АллахӀан шегара долуш долу ма, АллахӀан дуьхьа бен доцуш, АллахӀ Дела цӀена цхьаъ вина лай хилла хӀара. ХӀара и ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш долу тоьшалло кӀелхьарваьккхина, эцу хьадисанга хьахийна иза. Цхьаболу Ӏеламаш наха боху, иза эцу лайн шен ду иза аьлла, цхьаболча цхьаболу лайшна и хир ду, цхьаболу лайша, тешай къиноша совдевлла, жоьжахатен чу гӀур бу, уьш тӀаккха эцунах тешна, тӀаккха со ла илаха иллаллахӀ олуш ву, аьлла, паргӀатвала агӀо болуш хӀума дац хӀара, делахь хӀокхунгахь вайна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хӀун хьагайта гӀерташ ву хьуна хӀокху хьадисангахь аьлча, АллахӀ Дела цхьаъ вар и доккха хилар гайта гӀерташ ву. И АллахӀ Дела цхьаъ винарг, цуьнан кӀелхьарволийла, цуьнан дог догӀийла ма ю хьуна, нагахь санна иза куфраллех, ширкаллех и ларвелла а валахь, Делан къинхетаме дог догӀийла хилар, и ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшалла. И доккха тоьшалла хилар, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш дерг доккха тоьшалла хилар, цуьнан АллахӀан гергахь цуьнан дозалла хьагойтуш ву сийла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, аса АллахӀ Дала Ша хьакъ ма-дду цхьаъ винчарах дойла вай. Аса везий сийла хила волуш волчу АллахӀ Дала Шеца декъашхо варх, ширках, куфраллех, доккхачу жимий, аса куфраллех, ширках лардойла-кх вай. Везий сийла хила волуш волчу АллахӀ Дала ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшаллий тӀехь вай дегнаш чӀагӀдойла, Ша хьакъ ма-дду цхьаъ винчарах дойла вай. وقد يوزن العامل نفسه. Хьовсийша, цхьаволниг ша терзан тӀе а ваьккхина узур ву аьлла. ХӀора терзан ца ваккхахь, делахь а цхьаберш ша терзан тӀе а воккхур ву аьлла. Ма боккха боху иза, буй. وذلك بأن يوضع العبد نفسه في ميزان الأعمال. Иза ша терзан тӀе а виллина, тӀаккха цуьнан иштта хьесап дийр хилар хьагойту цигахь. Вай до хьалха хьахийна хила долуш долу Ибн МасӀудех долуш долу дийцар. И муха дара хьуна аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн МасӀуде элира, шена сивак хьокхуш хила йолуш йолу дечигаш цигахь ю уьш, и орамашна. Цига гӀой шена цхьа дитте а валий, тӀера а шена дечиг яккха, шена сивак лело аьлла. Ибн МасӀуда вахийтира, тӀаккха асхьабаш берриге садаӀаш хевшина Ӏаш бара, Ибн МасӀуд дитте хьалаваьлла, и йоккхуш валлуш, и яккха а яьккхина схьавогӀуш, тӀаккха асхьабаш иза белхе хьоьжуш бу, стен вахийтина хууш бу, тӀаккха дуьхьал мохь хьаькхна, цуьнан ши носта тӀеелира. И ши ност чӀогӀа юьткъера гӀийла вара иза, гуттар а гӀийла вара иза. ТӀаккха асхьабаш белабелира, тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «مما تضحكون؟ Стенах доьлуш шу?» аьлла. «من دقة ساقيه, цуьнан юьткъа шина ностех доьлуш ду шу?» Аьлла: «والذي نفسي بيده, ша шен дегӀ карахь долуш волу Делан чӀагӀо ма ю шуна, оцуьнан ши ност кхана долчу къематдийнахь Ухьуд ло мелла а мизан терзангахь еза хир ма ю», аьлла. Ухьуд лам мелла а беза еза хир ю цуьнан ши ност кхана долчу къематдийнахь мизан терзан тӀе аьлла. «ما الذي أثقلهما في الميزان؟» ХӀун ду те оцуьнан эццул гӀийла йолуш йолу и ши ност? Оццул Ухьуд ло мелла а кхана долчу къематдийнахь мизан терзан тӀехь еза йинарг хӀун ду те, ай бусалба вежарий, аьлча, «إنه طول القيام». Боданашкахь вех АллахӀан ламазангахь, сужудангахь латтар ду хьуна. «ومداومة الصيام», марханаш кхабар ду хьуна. Иштта хьарам долуш долчух ларвалар, АллахӀ Делах кхерар дара хьуна, цуьнан оццула элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цуьнан и хьаставар. Иштта Ибн МасӀуд ву, иза ша Дела реза ван гӀерташ къахьегар бахьана долуш, иштта доккха дозалла хьахийна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أما غير ابن مسعود, а Ибн МасӀуд воцург, ممن زينوا ظواهرهم, шайн тӀехуленаш кечйина, хаза духарш а доьхна, яхьаш кечйина, وأهملوا بواطنهم, шайн чухуленаш, хӀо шайн чохь долуш долу хӀума дита а дитина, и шен боьха Ӏадда а дитина, بيضوا ثيابهم, шайн бедарш кхага а йина, وسودوا قلوبهم, шайн дегнаш Ӏарждинарш, فقد قال الله فيهم أبو القاسم, церан хьокъехь Делан Элчано боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنه ليأتي الرجل العظيم السمين يوم القيامة», кхана долчу къематдийнахь хьавалор ву хьуна, вестина ватӀа воллуш, цхьа доккха дегӀ долуш хила волуш волу стаг. Кхечу хьадисангахь: بالأكول الشروب, яарш, маларш бен хӀума доцуш, дукха юуш, дукха молуш, الطويل, цхьа вехий волуш, цхьа онда, цхьа доккха дегӀ долуш вестина стаг хьавалор ву хьуна, فيوزن, и терзан тӀе а воккхур ву хьуна, فلا يزن جناح بعوضة, амма чуьрк тӀоммал мах мохь хир бац цуьнан эцу мизан терзан тӀе хьалаваьккхинчу хенахь. Аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аят дийшира: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Оцарна цхьа а мохь хир бац церан кхана догӀучу къематдийнахь аьлла. Цундела мохь хаза нехан санна базбеш къонахой богӀур бу, шаьш мичча ехча а цхьа а мах боцуш, яс хӀумаш йогӀур ю кхана догӀучу къематдийнахь. ТӀера хьан ду и, яс хӀума богӀург. Цхьа а мах бац хьан АллахӀан гергахь. Цхьа а мах бац хьан. ХӀара дин эшадар, хӀо дин зедар, хӀо дин зулам дар, бусалбачу нехан ийманаш талхадар, бусалбачу нехан ийманаш церан дегнаш дакъадар доцург, цхьа а бусалба динехь бина пайда бац, зулам дар доцург. И цуьнан чуьрк тӀоммал кхана догӀучу къематдийнахь мизан терзан цхьа а мах хир бац цуьнан. И чуьрк тӀоммал мах боцуш бу-кх тахана, цхьаъ дан гӀерташ хила болуш болчу нехан сий тӀе а кхийдаш, цхьаццанна охьа а хевшина, кхач, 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 нах тохана, эца гӀийбаташ деш Ӏаш бу. Царна дӀакхаийла. Цхьа а мах бац церан АллахӀан гергахь, нагахь санна шайн хьал хийца а хийцина, нагахь санна уьш нисдалахь. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу мизан терзангахь вай дика гӀо уьш хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала даккхий дойла вай, бусалба вежарий. Оцу мизанан терзан кечам бан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. ТӀаккха вай жимма со тӀаьхьа висина, сиха вай и марханаш ду, тахана дуьйна дӀадуьйладелла и марханаш. Уггар деза Ӏибадаташ, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца хӀокху дош долу хӀо истен чохь, йо 10-гӀа де гӀурбан де, хӀокху 10 де олу хӀокхунах, хӀо чохь дина хилла долуш долу Ӏибадаташ, уггар деза Ӏибадаташ ду шуна аьлла, сагӀа лойла аша, ламазаш дойла аша, марханаш кхобийла аша, дика белхаш, массо а дика боху, уггар беза бу аьлла. ХӀай Делан Элча, гӀазотехь, гӀазотел а беза бу аьллачу хенахь, и гӀазоте дӀа а вахана, шен дерриге а бахамца дӀа а вахана, и меттехь летта и чекхваьлла вацахь, иза гӀазотел а деза ма ду иза аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, оццул еза хьахийна, еза хан ю шуна, бусалба вежарий, марханаш кхаба, тӀаккха шайн аьтту болчу хаза гӀурбанаш де, массо а дика белхаш бе, сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла. Ассаламу Ӏалайкум.